Und das Nebensproch? Im Moment nix. Ready to attack. Ready to attack. Aber ich sag dir, die Lage stinkt. Wenn das so ruhig is. Let's go. Quick! Ja gut, Mann. Keine Sau, daheim, gell? Unit ready. Transport ready. Unit ready. Attack! Bitte ready. Da hinten mit drauf. Attack! Eliminate them. Moving on. Und das Bauernhaus kriegt das halbe. Also schon. Understood. Any orders? Der Meister braucht Munition. Transport ready. So, dann kann ich praktisch meine Mörser Where to, sir? da vire parken, oder? Colonel. Quick! Artillery ready. Mit Speichern, Moment. So, es war jetzt. Er ist kaputt. Warte mal. Wobei, scheiß drauf. Von der Reparatur hab ich nur, oder? Sappers ready, sir. Go, go, go. Any orders? Oh Mann, das gibt's aber nicht. Go, go, go. Eine neue Reparatur war vonnöten. Warum, weiß keiner. Ready to attack. Weil auf die Dame da rum hat. Ich mein, schießt mit obi. Artillery ready. Also, da könnt ihr ausgehen. Colonel. Wo sagt das noch? Rule Britannia, Britannia rules the waves. Nein, nicht singen. Colonel. Britain never, never, never shall be slaves. Artillery ready. Artillery ready. Er hat 26 Schuss, ja gut, der bleibt da hinten. Er hält die Stellung. Ready to attack. Er steht auch noch, gell? Quick! Ready to attack. Und die da, die schickt man da hinter. Here we go again. We are ready, sir. Start engine. Die Truppe 7 da, Vieh. Aber wenn möglich ohne Verluste, gell? Ready to attack. Quick! Ja, sag mal, werden die Bude abgerissen. Welcher Rabauke war denn das? Also, do runt is ruhig, he? Do is nix los. Un der Krempel do. Colonel? Den schickt mer mol. Understood. Schick mi do widder. Damit du en Platz hast. Colonel? Transport ready. Moving. Transport ready. Colonel? At your command. Ja, Reparatur bitte aa mol do. Go, go, go. Aber hurtig. Irgendwo en Weiher. Ja gut, wir müssen rein. Un wir wissen, do drin sitzen se. Artillery ready. Wenn wir drüber halten. Irgendwas brennt schon. Is er do? Noch net, gell? Munition brauch ich. Colonel, let's go! Wer kommt näher? Let's go! Ich weiß net, holt mer en. Let's go! Bis zur Panzersperre kommt er, gell? Ready to attack! Quick! Let's go! Wart emol, is drum do. We are ready, sir. Die Medic, ja. Eliminate them. Jawohl, Herr Oberst. Aha. Bumm, das war das Problem. Wenn er auf die Kisten fahrt, dann reißt en. Any orders? Das hab ich mer net gesagt. We are prepared. Understood. Okay. Oh Gott! Diese Deppen, wart emol. Alter, wo ich do wundert, wo se em zerrissen hat. Ready to attack. We are prepared. Artillery ready. Alter, hat er mol gesagt, Reparatur brauch ich. Ready, sir. Colonel, quick! Any orders? Go, go, go! Sappers ready, sir. Hey, wir bringen mal gleich zwei. Ready to attack. Quick! Hat er mol gesagt, ich bleib do. Colonel. Un ich wollt die do hinten haben. Ready to attack. Let's go. Unit prepared. Das bedeutet, ich muss aufpassen, wo ich hinfahr mit die Panzer. Understood. Oh Baby, fahr weg do. Bleibt der Munition für. Colonel, let's go. Er kommt ein bissel vierer. Artillery ready. Da ein bissel Rambazamba geht, damit er sich auskennt. Und, wie schaut es aus? Sappers ready, sir. Hurry up. Aber die sollt ma gleich mal speichern. Colonel? Unit prepared. Understood. Start engines. Unterlappen Scheißhaus. Eliminate them. Start engines. Start the engines. Oh Baby, das is schurf. Bedeutet, da werd ich druffe da unten. Mehr passt nicht. Understood. Stop. Ready to attack. Quick! Any orders? Alter, wir sind da hinten. Go, go, go. Jetzt musst du da oben. Unit ready. Start engines. Colonel? Let's go! Let's go! Ready to attack. Let's go! We are prepared. We are ready, sir. Moving on. Was sagt ihr da unten? Seid ihr so fit? Ein bisschen was abgekriegt, gell? Aber geht noch. Sappers ready, sir. Ja, die Reparatur is auch mit da. Repairing. Nimmer Zeit geworden. Artillery ready. Colonel? Quick! Wie weit kommt denn ihr? Quick! Let's go! Kommt ihr bis zum Bunker? Aber danke. So, jetzt hat der was nicht gemacht. Diese dumme Sau. Ready, sir. Go, go, go. Lauter Amateure am Steuer, gell? Typisch. Transport ready. Come on. Sappers ready, sir. Any orders? Hurry up. Ja, wir warten hier am Verlust bei den Reparaturfahrzeugen als bei den Panzer. Artillery ready. Any orders? Hurry up. Transport ready. Okay. Ja, bitte, mein Mörser. Where to, sir? Den parkt ma da vire. Weil dann kann ich das Gebiet unter Beschuss nehmen. Artillery ready. Colonel? Artillery ready. Quick! Wo spricht denn ihr? Einer grad was sehen da, gell? Let's go! Quick! Eliminate them! Sniper, geh mal wieder da. Da wird klar rucken. Ready to attack. Let's go! We are ready, sir. Hör mol, wir schreiten voran, gell? Transport ready. Schön langsam. Come on. Artillery ready. At your command. Repairing. Colonel? Quick! Hurry up. Oha. Ready to attack. Quick! Also, ob do vorn wird kreislig. Ready to attack. Bedeutet, ich kann mich noch bis do herstellen, oder? Wahrscheinlich die Linie, oder? Fire at will. Aha. Von do drunter irgendwo. Ready to attack. Quick! Aim. Eliminate them! Unit prepared. Attack! Oh Baby, wo is denn das do? Ein Panther? Stop! Got it. Ready to attack. Pass auf, er haut gleich um. Let's go. Ready to attack. Eliminate them. Alter, Bumm, mein Mörser fort. Hätt man grad vergessen. Nicht voll eine reingesungen habe. Ready to attack. Let's go. Let's go. Also do drunten san ein bissel schreckhaft, die Buam. Quick! Quick! Und dort im Dörfchen, do treibt ein Panther sein Unwesen. Fire at will. We are ready, sir. Unit prepared. Start the engines. Colonel? Der blennt nur so. Ready to attack. Transport ready. Moving. Transport ready, sir. Transport ready. Moving. Pass auf, die Mörser. Komm in den Victor. Moving. Ich bin nicht ganz geheuer do unten. Ready to attack. Let's go. Für unser Vaterland. Eliminate them. Weil wer spricht? Zumindest keine Artillerie. Also ich sag dir, wir sausen nochmal mit dem Jeep rein. Moving. Saus mal bitte her. Damit du ein bissel auskennst. Im Grunde kämpft man gegen einen unsichtbaren Feind, gell? Nix extra. Wie der besetzt. Move it. Ein Königstiger, ja, das freut mich. Colonel? Moving. Ja, das war ja eine helle Freude. Hoffentlich kimmt der nick. Aber da drunter hab ich zwei Geschütze abräumen können. Colonel? Quick! Unit prepared. Colonel? Let's go! Colonel? Quick! Transport ready. Moving. Ja, möchte den Mörser, möchte ich da in Stellung bringen. Transport ready. Transport ready. Where to, sir? Ja, der wird noch en Sniper. Den schickt ma da oben. Man bräuchte fort einen Kommandobot, gell? Wie bei Command and Conquer. Der e bissje mehr drauf hat. Ready to attack. Transport ready. Ja, bitte, Mörser. Steht der da gut? Where to, sir? Colonel? Let's go! Colonel? Transport ready. Come on. Artillery ready. Und die Nazis brennt die Bude. Wahrscheinlich, oder? Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Transport ready. Moving. Der fixt der Bahnhof. Eine harte Nuss. Ready to attack. Let's go. Da sind wir, Meister. Quick. Bitte, du nicht. We are ready, sir. Oder ist er bewohnt? Stop! Wird er beschossen? Schaut nix aus, gell? Ready to attack. Quick! Unit ready. Here we go again. Gib mir mit die Panzer bis daher. So, inzwischen sind wir fast bei 1,5 Stunden, gell, bei der Mission. Und was spricht er? Keine Sau, gell? Colonel, quick! Unit prepared. Here we go again. Ready to attack. Und dort am Strand keine Nazis, oder? Mit die Hoffe. Let's go. Mir klangen die da drum schon. Ready to attack. Quick! Aber wo war die Artillerie? Das ist die Frage. Denn wenn die weg ist, dann ist ein Kinderspiel. Dann tu ich mich leichter. Let's go! Pass auf, da hab ich gespeichert. Transport ready. Alter Jeep, des vertrauen se sich aa do. Come on. Fire. Ready to attack. Einer angerückt. Quick! Quick! Fire. Eliminate them! Ich sag's eh, ab do wird's tödlich, eh? Ready to attack. Let's go! Ready to attack. Aber ich mag fast behaupten, die sin nimmer fern, oder? Die Buam. Colonel, let's go! Werd ich voll eine reingedrückt, mein aber. Colonel, let's go! Guck, guck, wo seid ihr? Ja. Meldt sich einer. Transport ready. Möcht ich speichern. Dann tun mer des. Transport ready. Denn des kommt hier ins Spiel. Den jagt mer jetzt mal do durch. Damit ich mich e bissel auskenn. Fire at will. Also, Buam, jetzt weiß ich's. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Die verdammte Artillerie. Die sitzt nämlich genau do drin. Artillery ready. Er trifft bis do her. Des heißt, die Stickel, do muss ich noch e bissel lohne. Transport ready. Yes, sir. Yes, sir. Aber in den Städtchen sin die zahlreich vertreten, gell, die Buam. Aber die kriegen mer schon klar. Colonel? Transport ready. Ja, pass auf, Mutter. Wenn ich jetzt den do herpack, is des gut. Wahrscheinlich macht er gleich en Verschwindebus. Wird des? Transport ready. Des sieht er net so gern. Transport ready. Come on. Eliminate them. Come on. Where to, sir? Artillery ready. Die Geschütze do rinne, gell? Schluss damit. Transport ready. Okay. Transport ready. Where to, sir? Kommst du do her? Geht des? Fire at will. Gut, überzeugt, geht nix. Werd ich voll eine reingedrückt. Denn des ging net, hat er gemeint. Transport ready. Yes, sir. Ready to attack. Quick! Aha. Die soll alle gehen. Ready to attack. Quick! Transport ready. Come on. Far mal do obba.